Halo teman-teman Bandung Kiwari, pada kesempatan ini kami mahasiswa Stika PPNI Jawa Barat akan memperagakan langkah-langkah mengenai etika batuk. Tujuan etika batuk sendiri adalah untuk mencegah penularan penyakit infeksi yang ditularkan melalui percikan droplet orang lain pada saat batuk atau bersin. Berikut langkah-langkahnya. Langkah pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu. Bila tidak ada tisu, maka saat batuk, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Selanjutnya, lakukan kebersihan tangan teknik hand wash, yaitu melakukan kebersihan tangan dengan menggunakan sabun dan air bersih yang mengalir. Dibutuhkan durasi waktu selama 40-60 detik dengan 8 gerakan pada setiap langkahnya. Bila sedang sakit batuk atau bersin, pastikan Anda menggunakan masker. Rapikan masker hingga benar-benar menutupi hidung dan mulut.